Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mancing mas bro. Biasa mas bro, sasaran ikan maser dan ikan nilem ya mas bro. Ini mancingnya di spot daerah Temanggung ya mas bro. Ini spot hari ini potensi ikan maser mas. Saya pernah mancing di spot sini banyak masyarakat, tapi masih kecil-kecil mas bro. Dulu masih segini, mungkinan bisa nyari 4 nyari mas bro. Oke mas bro, simak terus keseruan mancing saya mas bro. Mari lur, edan, berat lur, babon lur, mari lur, berat lur, berat lur, berat lur. Sak mene lur, gedem lur. Mantep iki lur. Nop yang ini lur. Kena lur saiki lur. Kena lur. Di lur. Lumayan lur. Ini lur. Lur. Lur.
Nggih, kena meneh lur. Oleh meneh lur. Wah.